Aloha nō kākou e nā kini a me nā mamo o kēia ʻāina laʻahia, mai ka ʻele kū a ka ʻele moe, mai ka ʻele lani a ka ʻele honua, hohonu nō ke aloha o kākou i nā loina i hoʻoili ʻia mai e nā kūpuna, a ʻo ka pahu waiwai i mālama a hiʻipoi ʻia ai ia hoʻoilina, ʻo ia nō ka ʻōlelo a kākou e ʻāwana like nei. Eia lā au, kani ʻakaʻaka ʻo Puakea. Aloha nō, wau nō kēia ʻo Tuti. A, e au ʻo Hauʻoli. E lā, a ua hui pū hou kākou, ʻekolu, ʻeā. Pehea ʻolua? Maikaʻi hoʻi māua. Ke nānā aku ʻAʻole nei i a lohe, Tuti. ʻaʻole wau i neʻe i kēlā hopena pule aku nei. Oh, ia. ʻAʻole au i lohe. Hakahaka Kala mai. kekahi noʻu. Oh. Oh, ʻaʻole paha ʻoe i lohe. Ua, ʻAʻole. ua noi au iā Ipolani Vaughn, a ua hiki mai ʻo ka huakaʻi hele kekahi, ʻo, ʻo Kaʻalo kona inoa hope, a ua hele mai lāua, a i ka hoʻomaka ʻana o ka papahana, ua ʻōlelo wau, Aloha, ʻo kēia ʻo Puakea. E hele mai ʻo Ipolani, aloha ʻo ia me ka ʻōlelo, A, ʻo kēia ʻo Tuti. Mea mai ʻo Kahuakaʻi, ʻAe, aloha, ʻo wau ʻo Hauʻoli. ʻO ia nō. A, kaʻaka wale. Oh, ʻo ua noʻonoʻo au iā ʻolua, kēlā hola, aia wau ma Iāpana, and i kēlā hola nō ua nānā wau i koʻu uaki, noʻonoʻo wau, ʻo kēia ka hola ʻehiku, Lāpule, oh, koʻu mau hoaaloha ke hana nei. No ke aha ʻoe i kelepona ʻole mai ai? Mai Iāpana mai. ʻO kala mai. Aia wau ma kekahi kaʻa ʻōhua i kēlā hola, kēlā minuke. ʻO ia paha. Ua haʻo nui ʻia ʻoe. Pehea ʻo Iāpana? Oh, maikaʻi loa, maikaʻi loa. ʻOluʻolu ko Iāpana. Mālama maikaʻi lākou iā mākou, ko Hawaiʻi. ʻO ia. No ke aha ʻoe i hele ai i laila? Ua hele au i laila no kekahi hoʻolauleʻa. A ua hula. Ua hula wau me kaʻu wahine. Kekahi hui liʻiliʻi. ʻAe. Oh, ua he hōʻike nui. Ua manaʻo au, hele ʻoe hoʻokani pila. ʻAʻole, ua hele au hula. ʻO ia. Yeah. So, ua maikaʻi. Oh. ʻEhia lā ma Iāpana? ʻElima wale nō. Ah, lawa paha. Mamao hoʻi kēlā lōʻihi ka moku. ʻAe, ua ʻewalu hola ma ka mokulele mai Hawaiʻi a Iāpana. A i hea ʻoe ma Iāpana? Ma Okayama, Osaka. Aia nō ma ka moku ʻo Honshu. ʻO ia, ʻeā. Honshu, ʻākau, ka ʻaoʻao ʻākau. A ua maikaʻi, helu ʻekahi. Ua ʻai maikaʻi ʻoukou. Oh, ʻai nui, ʻai wale. ʻAi wale mākou. ʻO ia kaʻu kumu i ʻakaʻaka ai ma mua iho o ka papahana, kala mai ʻoukou. Kuhi mai ʻo Hauʻoli iaʻu a ʻōlelo ʻo ia, Horo. Me ka noʻonoʻo ʻole. Horo. ʻO wau kekahi me ka noʻonoʻo ʻole, ua hū wale ka ʻaka ʻaʻole hiki ke kaomi. No laila, hoʻomaka hewa hoʻi kākou. ʻAʻole pilikia. ʻAʻole. He pehea lā e hewa ai ka ʻaka? ʻEā? ʻO ia ke kani o ka leʻaleʻa me ka hauʻoli. ʻAe. ʻAʻole ia he hewa. O pehea ua haʻo nui au iā ʻoe ka pule aku nei kekahi. I hea ʻoe? Ua maʻi. Oh. No laila ua. Auē. Noho ma ka hale. Ah, aloha nō. Pehea kēia manawa? Ola. Ke ola nei. Ua ʻoki ʻia. Kaha ʻia wau. Oh, mahalo. No laila ua hoʻomaha wau. Like me ka manini, kahakaha. Aloha ʻino. ʻO ia ka mele a punahele a kaʻu mau keiki kēlā manini. He iʻa kēia. He manini kēia. Eia lā. He iʻa kahakaha. ʻAe, ʻo ia ka. He mele punahele kēlā ma ʻō ma ʻaneʻi. Ua aʻo nui ʻia kēlā mele ma Wailau iā mākou i noho ai i laila. Ma Kaleponi. Ma Kaleponi, ua aʻo ʻia. Mea, akā, ʻano ʻokoʻa kaʻu e aʻo ai no ka mea. Haku hou ʻia e nā paukū. He mau paukū hou. No ka mea, ke aʻo wau kahi papa hou, like me ka noho ʻana i Wailau, aʻo wau iā lākou kēia mau paukū i aʻo, i haku ʻia e kaʻu mau papa iho nei. A laila mea mai lākou, Pehea lā, ʻaʻohe paukū no ka hīhīwai? Oh, a me ka ʻoʻopu, mamake lākou hoʻokomo i ka ʻoʻopu me ka hīhīwai. No laila, ua haku ʻia nō. Yeah. ʻO ka hīhīwai ka iʻa pili pōhaku. ʻOi. A ʻo ka ʻoʻopu ka mea, he aha lā? Maka kaʻa. Kaʻakaʻa kona maka nānā mai iā ʻoe. ʻEā. ʻO ia lā. ʻO ia lā. So, e haku ʻia ana kekahi. Pehea lā? He. He mau nīnau kaʻu iā ʻolua a kali paha wau a pau ka ka papahana a laila kamaʻilio. ʻEā, ʻo he mau mea hoʻonanea wale, mamake wau ʻike pili ana i kēia huakaʻi i Iāpana. Eia naʻe, ua noke wau i ka noi ʻana i kahi hoa e hele mai i kēia ahiahi a kamaʻilio no ka mea, aia kekahi mau mea e kupu nei ma ko kākou Honolulu a ma waho iki aku. ʻO ia hoʻi ma Hālawa kēia hopena pule. ʻAʻole ʻoe i ʻike, ʻeā? Aia ʻoe ma Kauaʻi kēia hopena pule. Aia wau ma Kauaʻi. Aia ʻoe ma kēlā pāʻina. Oh, ua hele wau no ka pāʻina male a koʻu hoahānau. Akā, aia ka pāʻina, kēia ʻohana Kapahu, ʻo Aunty, Aunty Kia Kapahu, ua piha kona lā hānau, no laila, he pāʻina nui ma, ma Pākala, ma Kauaʻi. ʻO ia. Ua He aha, ua kau ʻia, ua kūkulu ʻia kekahi hale peʻa ma ke alanui. ʻO ia kaʻu i lohe ai. Hale peʻa nui. Ma ke ala lepo, eh? ʻAe. Pāhola ʻia. Ka mea maʻamau, um, he aha kēlā, he kānāwai kēlā, ʻaʻole hiki ke kūkulu ka hale peʻa ma ke alanui, a? Akā, no kēia pāʻina, ua ʻae ʻia e Lopikana, a ua kūkulu ʻia kekahi hale peʻa nui. Oh, maikaʻi. Ua hele mai ko Ko Pākala a pau loa. Poʻe ʻaʻole wau ʻike mau, ua pūʻiwa wau, e, lōʻihi au i kou maka. Ua aia ka ʻohana a pau ma laila, mai Niʻihau, mai Kauaʻi. Aloha aku iā lākou. A, a me ko kākou hoa ʻo Aunty Momi, Mama Momi Ma laila hoʻi. I laila ʻo ia. I laila paha ʻo ia i kēia manawa. Mea maʻamau, Mea mai kelepona ʻo mai ia, ʻo ia, hoʻi ke mai ana ʻo hoʻomaikaʻi. ia, ua hoʻi mai ʻo ia i ka Pōʻaono nei. A, inā ke hoʻolohe nei ʻoe, aloha e Momi. ʻAe, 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 ʻohana lākou. ʻAe. Ua pūʻiwa wau, ua hele wau ʻike iā um, Aunty Kia, Mama Kia, aia ʻo ia ma laila moʻolelo ana, e kēia momi waiwai, pūʻiwa ʻo ia ka ʻike koʻu maka. ʻO ia. ʻAe. Ua hoʻolohe wau kahi lipine mai ka papahana a Larry ma makahiki 74, a ʻo Momi kahi hoa kipa. ʻO ia? ʻO nā, nā, ua hala 18 paha makahiki a mau nō kona kākoʻo ʻana mai i ka papahana. Kani iho nei kēlā kelepona, ʻo wai lā ia? ʻO ia nō kēia momi waiwai paha. He lā. ʻAe, ua lohe wau he pāʻina nui kāna e hele ai, no laila. I laila ʻo ia, a ua hele kiʻi i kāna poʻe keiki kekahi. Oh, ʻae, ʻae, ʻae. A, Koko. lohe wau i kēlā leo mai ka lumi aʻe, a, ʻo ke ʻo Tute Mama. No laila, pehea e nā keiki mākaukau paha ʻoukou hoʻi i ke kula? ʻAe, Kēia pule nō, kēia Pōʻalua. ʻEā. A ʻo ke kulanui, ua hoʻomaka i ka Pōʻakahi aku nei, ʻeā, a ua piha kuʻi nā papa ʻōlelo Hawaiʻi. Oh, maikaʻi. Kēia pule aʻe, ʻohi paha wau i nā helu no nā kula like ʻole, no ka mea hoihoi ka helu o nā, nā haumāna e komo ana. Piha kuʻi nā papa a pau, 12 paha papa makahiki mua kau mua, a piha. A ʻehā makahiki mua kau ʻelua, ʻEwalu, ʻehia? ʻEhiku mau papa makahiki ʻelua a piha kuʻi nā papa a pau. Makahiki ʻekolu, aia ʻehā mau papa makahiki ʻekolu, a ua piha a piha hou a piha hou aʻe, 23 i nā papa pākahi no ka makahiki ʻekolu. Pū nō me ka makahiki ʻehā, aia ʻelua, a ua piha nā papa ʻelua. ʻAe, e holomua maikaʻi ana ka ʻōlelo Hawaiʻi ma, ma Mānoa, koe aku nā wahi ʻē aʻe, manaʻo wau ua like nō a like. ʻO ia kuʻu lohe mai HCC ma kēia pule aʻe, he wahi hōʻike paha kā kākou pili ana i ka helu o ka poʻe e aʻo mai nei i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Aia ʻo Momi ma ke kelepona. Aloha aku iā ia. ʻEā. Aloha, ʻo kēia ʻo KCCN. ʻO wai lā kēia hoa? Aloha! E lohe iho nei au, aia ma Kauaʻi. A, ʻo ia hoʻi, pūʻiwa wau hele mai nei ʻo Tuti e honi iaʻu, a, ʻo ʻoe kā kēia. A, ʻo ia, i laila hoʻi. E naʻe, ua hele ʻoe no kēlā pāʻina wale nō? ʻAe, ʻae. He kumu maikaʻi kēlā e hele ai. Well, ʻaʻale wau i hele koʻu ʻohana aia lākou i laila, but koʻu hele, he lā kaʻu e hele ai ke kauka, ʻaʻole hiki iaʻu ke hele. A hele pau loa koʻu ʻohana, koe wale nō wau i kauhale. A, ʻōlelo, ʻo, nīnau aku nei wau koʻu kauka, e, pehea hiki ana nō iaʻu e hele? ʻŌlelo mai, hele, but lawe i ka huale. A, hōʻole wau, ʻo wai lā ʻo hiki iaʻu ke hele, hele pū because ʻaʻole hiki iaʻu ke hele a, a na wai e kiʻi mai iaʻu, he pāʻina kēlā, ʻo, ʻaʻole hiki iaʻu ke mea i ke kaʻa because poʻe luahine ʻaʻohe ʻae ʻia e hoʻolimalima ka taʻa. Na, nānā ʻoe ka pilikia ke ʻoe luahine? Aloha ʻino, ʻAe, ʻeā. a, aloha ʻo Moses Kealiʻi-oʻoha. Oh, nāna hoʻi e kiʻi mai nei iā ʻoe. Walaʻau nīnau wau iā ia, hele ana ʻoe i ka pāʻina, ʻōlelo mai nei, ʻae, ʻo, makemake wau hele, but, ʻo, ʻo ke kali ʻoe. Kāhea mai, ʻōlelo mai ʻo ia, E hele wau hola ʻelima i ka airport, a ma laila ʻo ia loaʻa iaʻu, nāna e lawe mai. Pūʻiwa koʻu ʻohana. A, maikaʻi. Ua hele ʻoe a hoʻolana i ka manaʻo ma laila. ʻAe, but, oh, ka hoihoi, ʻike wau iā Tūtī, a, and kēlā, hoʻomanaʻo ʻoe ka, ka manawa hope aʻu i hele ai ka, ka mea, ka lekiō. A nāu i lawe iaʻu kēia pāʻina i i hea lā e kēlā keiki. Ko kēlā mau keiki e kiʻi mai, hele mai nei e honi iaʻu me aku nei, a ʻoe, ʻo Kalani, Kalani Whitaker. E, ʻōlelo mai nei ʻo ia, a ua hui wau me ʻoe, hele mai ʻoe me Puakea i koʻu pāʻina. ʻAe! ʻO ia, ʻo ia Nānā ʻoe, Me ka wahine ʻo Leinani. A ho, Hopena luahine, a ʻaʻole hiki, a say, aloha pū like māua honi, a kekahi kona hoaaloha e, oh, ʻo wau pū ma laila, Aunty Momi, hele mai ʻoe me Puakea, aia, a mahaʻoi, hele aku nei i ka lekiō a na Puakea ʻoe. Hoʻi ana ʻoe, ʻaʻole, hele kāua i ka pāʻina, aia ko, ko māua kū i laila. Ua mai hoʻolaha nui aku ʻo Lili auaneʻi i ka poʻe kipa ʻē aʻe, na ʻaʻole wau lawe iā lākou pākahi i kahi pāʻina. Aloha kēlā mau keiki. ʻAʻole hiki iaʻu ke hoʻomaopopo ko lāua helehelena me kua iā lāua. Kēia manawa nei, ua ʻike au i ke alanui hele mai ʻoe e hoʻopūʻiwa iaʻu because ʻaʻole hiki kēia luahine a hiki ke maopopo ka helehelena. Mai hopohopo, no ka mea, ʻaʻole nou kēlā kuleana. A ka mai lāua i ka hula, a. Ua hula ʻoe? ʻAʻole, kēlā mau keiki. A, a hiki nō iā lāua ke hula ma laila. A, ʻo, i. ʻAʻole ʻoe i hula ma kēia pāʻina? ʻOe? ʻO ʻoe? ʻAʻole ʻoe i hula? He aha, e, ke ʻoe ʻike iaʻu ke hula, hoʻi ʻoe e hiamoe. ʻAʻole nō, ua hula ʻoe no mākou ma ke keʻena nei. Hoʻo, ʻo ia paha. Kēlā ʻano hula ua mea loa. Pakuʻa. ʻAʻole kēia manawa ka hula uʻi, e. Ke ʻoe, ke ʻoe ʻike koʻu hula ʻana, he kēlā ʻano hula kēlā moku. ʻO ia hoʻi. A, ʻo ia. A kahi nō a kamaʻāina ma muli o kou hōʻike ʻana mai iā mākou. Mahalo hoʻi. A aloha nui iā, iā Mea Hauʻoli. ʻAe, i Lohe aku nei wau hele ʻo ia i Iāpana. ʻAe, i laila hoʻi ʻo ia, hele aku ʻo ia e hula ma laila. ʻO ia, ʻaʻole ʻo ia i hui me Hannah Basso. ʻAʻole wau i nīnau. A, ai ʻo ia i Iāpana. ʻO ia? ʻAe, hele aku nei e, e hōʻikeʻike i kekahi mea Hawaiʻi, e. Mea mai ʻo ia, ʻaʻole ʻo ia i ʻike ʻO ia, ʻo. Ua paʻa hoʻi lākou ma kahi pāʻina. Oh, because hoʻo, uh, Hoʻokahi mahina paha ʻo ia e noho ana i laila. Yeah. Oh, puni paha ʻo ia kēlā poʻe Kepanī ma Iāpana. Well, ke uku ʻia ʻoe, hele a. ʻEā, ʻeā. He aha ka mea e noho ai i kauhale? He aha lā? He manaʻo kūpono hoʻi kou e. E lohe mai la paha kēlā poʻe i Kauaʻi iā kākou. Manaʻolana wau, mamake paha ʻoe, ʻae, aloha aku iā lākou. E, aloha i ka ʻohana, ʻo Tūtī hauʻoli wau koʻu ʻike ʻana iā ia, because kēlā pule aku nei, ʻōlelo mai, maʻi ʻo ia. E lā, ua ola. E. Nana, ua ola, ua lele. A like me kēia luahine. Ua ola, ua lele. Pūʻiwa. E? Mea ʻole ʻia kēlā maʻi, hele ʻia nō, e. ʻAe, but. ʻAʻole ʻoukou hana like me aʻu ka luahine ke maʻi mai e ʻo nīnau ʻoe ke kauka ke hiki ʻoe ke hele ʻo ne ʻaʻole ʻae ʻia mai ke kauka noho ʻoe i kauhale. Akā ʻaʻole ʻoe i hana ka hana a ka luahine, ua hana ʻoe kāu hana. ʻAe, a aloha ʻoukou. ʻAe, mahalo e. ʻO wai ka mea kēia pō? He ʻo ʻelua a mākou poʻe hoa. ʻO ia. Kūkākūkā ana lāua pili ana iā Hālawa, kēlā awāwa. No laila, hoʻolohe mai. ʻAe, ʻae, ʻo ia, okay. E aloha ʻoukou. Mahalo no kēia hui ʻana. ʻAe, aloha iā ʻoukou. Hui hou nō. ʻAe. Aloha nō. Aloha. Ho, kēlā momi. Ka momi waiwai. ʻO ia ka hoa paipai nui i ka papahana nei, ʻeā. ʻAe. He pono mau. ʻAe, a ma ʻō ma ʻaneʻi, ʻike wau iā ia, a paipai mau ʻo ia i ka hana a mākou ʻekolu. Eia naʻe, pono paha, mamake wau huki mai i kēia wahi pua ma ʻaneʻi, ʻako i kēia poʻe pua, a kui paha i lei, no ka mea, ke hala koke nei kēia hola. E kū aʻe ʻolua e nā hoa, ʻeā? A he poʻe haumāna kēia aʻu i ka wā ma mua, a nanā ua mōhala maikaʻi a kū hoʻokahi. ʻEā, hoʻolauna mai paha ʻo wai lā kēia? Oh, huki iho wau. Aloha kākou, ʻo Kēhau Abad koʻu inoa. Aloha e Kēhau. A he haumāna ʻoe i kēia manawa ma ke kulanui? ʻAe, he haumāna loea au ma laila. ʻAe, ua puka ʻoe me ke kekelē kulanui, ʻeā? ʻAe. A laila, hoʻomau ʻoe ma ke keʻena hea? He aha kāu kumuhana ma laila? Oh, ma ke keʻena o ka noʻeau ka, uh, ʻo ka anthropology. ʻEā, kēlā lāhui kanaka? Mahalo, lāhui kanaka. A me kēlā māhele o ia hana ʻo ia ka ʻeli kahiko, ʻo ia ka archaeology, ʻeā. Ua kahi ʻōlelo. ʻEā, a wai kou kōkoʻolua kēia ahiahi? Aloha. Aloha kākou, ʻO wau ʻo Mapuana Kobashikawa a he haumāna wau ma ke kula nui. He haumāna a he kumu paha? A he kumu paha. A he haumāna ʻoe aʻu ma mua a puka iho nei. He kumu hou ʻo ia kēia kau, ʻeā? ʻAe, kumu ʻōlelo Hawaiʻi. Um, kēia manawa, hilahila loa au, no laila, kala mai iaʻu no kaʻu mau hewa kīnaʻu paha e ka lehulehu, e nā kūpuna. E nā kūpuna. Ka poʻe a pau i ka maka mua o ka hiki ʻana mai i ka lekiō nei, ʻo ia ka mea e hopohopo nui ai, oh, e puka hewa ana kahi mea. Inā puka hewa, e puka hewa ana. Mai hopohopo. ʻAʻole pilikia, paʻa ia ma ka lipine, he mea iki. ʻEā, no kēia mua aku, ʻeā, no ka wā, no, no ke kau a kau, ʻeā, mai hopohopo. Mai kānalua, ʻo wau ka helu ʻekahi o ka hemahema. ʻO ka helu ʻelua. ʻO wau ke kolu paha. Ai ala ʻo Noe, ʻo ia ka hā. ʻEā. Eia naʻe, i ʻaneʻi kākou no ka mea, Ua kupu kahi mau mea hoihoi i kēia hopena pule me ke kūkulu ʻana i ke alaloa ma Hālawa. A he mea hoihoi a koʻikoʻi i ka nui o nā haumāna ma ke kulanui ma Mānoa, i kekahi poʻe haumāna he nui, a kēlā mea e kupu nei ma Hālawa. ʻO kēia makahiki a me ka makahiki aku nei ka nui o ke kūkulu ʻana a pēlā aku ka Ua pili ʻolua i ia i ia wahi, pehea i pili ai? He aha lā? Mea hoihoi wale nō, o he aha lā? Oh. Ua hoʻomaka au i ka hana e pili ana iā Hālawa. Mm, ma hope o ka hoʻolaha o Barry Nakamura. Oh, ʻeā. ʻAe. Pili ana i ka kona manaʻo, ua. ʻAe, kona manaʻo e pili ana. Ua kāʻalo ka, ka Hale Hōʻikeʻike o Pīhopa, ua kāʻalo lākou i nā, nā wahi o laila. ʻAe. ʻAʻole kāʻalo, akā ua, ea, pāhola aku ma loko o ko lākou hōʻike. ʻAʻole lākou i hōʻike pono i nā wahi o laila. ʻEā. A ua pilikia nui ʻo ia. ʻEā. He pilikia nō no ka mea, you know, ma hope o kēlā, ua ʻike au i kekahi mau pepa he nui e pili ana i ka hana ʻeliʻeli iā Hālawa and, oh, ʻaʻole lākou i hoʻolaha. i ka lehulehu e pili ana i ka nui o nā mea ma laila, nā mea kahiko loa, a wahi a lākou i kēia manawa, aia 78 mau wahi kahiko, wahi i kūkulu ʻia e ka poʻe kahiko. A you know, ua ʻike lākou i ia ia mea i ka makahiki 1987, akā, ʻaʻole lākou i hoʻolaha i ia mea a hiki i ka ka makahiki 19 kana 90. E, 90. 90. I ka hopena o ka makahiki 90. A i ka manawa i paʻa ai ka manaʻo o ka lehulehu e kūkulu i ke alaloa ma laila, inā ua hoʻolaha ʻia ia mau wahi, you know, ka ʻike e pili ana i ia mau wahi kahiko ma mua o ka hoʻoholo ʻana. No ka mea, ua kūʻē ka poʻe he nui ma, ma Oʻahu nei i ke kūkulu ʻana i ke alaloa, a ʻaʻole lākou i ʻike he mau wahi kahiko ko laila. Inā ua ʻike ʻē, ʻokoʻa paha ka mea i hoʻoholo ʻia, ʻeā? Wahi a nā kānāwai, pono nō lākou e hoʻolaha ma mua o ka hoʻomaka ʻana o ke kūkulu ʻia i ka, i ka, i ke alanui. And ʻaʻole lākou i hana pēlā. You know, ua hoʻomaka lākou i, i ke kūkulu, ke kū, i ke kūkulu ʻana ma mua o ka hoʻolaha ʻana. Yeah, a mea mai, i ka manawa i, i pilikia ai ʻo Barry Nakamura, ua mea mai ka hale hōʻikeʻike, ʻo ko lākou kuleana, ʻo ia ka hōʻike ʻana i ke aupuni wale nō, ʻaʻole i ka lehulehu. ʻAʻohe o lākou kuleana e hoʻolaha aku. A hewa paha kēlā manaʻo. Inā, ua ʻike ʻē ʻia ma ka ʻaoʻao Koʻolau, ua wehewehe mai ka hale hōʻikeʻike e pili ana i kēlā kahua pōhaku, ʻaʻole kēlā he heiau, ʻaʻole ia he wahi laʻa, he, he ʻāhua mahiʻai paha, ʻo ia wale ia, ʻo he, he pā ilina paha. Poina iaʻu kā lākou i ʻōlelo ai. A hoʻoholo ʻia e uhi me ka lepo, me ka pōhaku, i paʻa ai kēlā wahi no nā hanauna o kēia mua aku. ʻAʻole i wāwahi ʻia, ua uhi ʻia. A laila kūkulu ʻia ke alaloa ma luna ona. A hala hoʻokahi makahiki, ua ʻōlelo ka hale hōʻikeʻike, Hōnana kā ua hewa mākou. He heiau nō. A. ʻO Kukui-o-Kāne ʻO Kukui-o-Kāne, ʻo ia ka mea i hoʻohuoi ʻia ma mua, ʻo ia ka mea i mahuʻi ʻia, a kūʻē hoʻi ka poʻe Hawaiʻi ma kēlā manawa, ʻaʻole ʻo ka Hawaiʻi wale nō, kūʻē kekahi poʻe ma ke alaloa, ʻeā. E ua like paha. Like kekahi o ka poʻe. Ma Hālawa. ʻAe, no ka mea, hoʻokahi wale nō alaloa, ʻeā. A kūʻē ʻia, e naʻe ua lanakila ke aupuni, ua uhi ʻia, aia ia ma lalo o ka lepo me ka pōhaku kēia manawa. A pēlā ana nā wahi ma Hālawa inā hoʻokuʻu wale ʻia, ʻeā. ʻAe. No laila, i ke aumoe o ka Pōʻalima, ua hoʻomaka mākou i kekahi hoʻokupu hoʻokupu ʻana i nā pule ma laila. A ua kūkulu mākou i kekahi lele a kau kēlā mea i ke alanui i mea e pale ai i nā mea kahiko, nā mea waiwai o Hālawa. Ua, ua ʻike ʻē ʻoukou e lawe ana ke aupuni i nā kalaka kīmeki i ka Pōʻaono, ʻeā? Nui nā kalaka kīmeki e, e hele ai. E mai ana, ʻeā. E hele mai ana, ʻae. No ka mea, ʻo ka Pōʻaono ka lā i, ʻeā, hoʻolālā ʻia ai ka, ka hoʻokahe ʻana, he aha lā kāu e ʻōlelo ai, hoʻokahe ke kīmeki o kau ʻana i ke kīmeki he nui, ʻeā? He nui loa. Ma uka loa ma kahi o kēlā hana puka. ʻAe, ʻae. Eia naʻe, ua hiki mai nā kaʻa, a i laila ʻoukou, ʻeā? ʻAe, no laila, ua hoʻokū lākou i nā kaʻa, a ʻae lākou iā mākou e e hoʻomau i ka pule ʻana, and ua hoʻomau nō. ʻEhia ko ʻoukou nui? ka poʻe e kū ana, kukū ana ma kahi o ke kuahu? Ma kahi o 30 paha. ʻEā. A ʻoi, a ʻoi iki. A paʻa wale ʻoukou i ka pule. ʻAe. I hoʻomaikaʻi i kēlā wahi ʻeʻehia. ʻAe. ʻEā. ʻAe. No, no kahi mea, ua kamaʻilio iki kāua ma mua iho o ka papahana, a mea mai ʻoe, a, a ua nīnau wau iā Kēhau, well, he aha ke ʻano o kēia mau wahi kahiko, kēia mau wahi 70 kūmāwalu, you know, i ʻike ʻia? A mea mai ʻoe, ʻaʻole ʻoe ʻike, ʻeā? ʻAe, ʻo ia ka pilikia no ka mea, wahi a ka poʻe ma Bihopa a me ka keʻena kaʻa. ʻEā. Oh, hilinaʻi, hilinaʻi ʻoukou iā mākou. ʻEā, ʻaʻole ia he mau wahi koʻikoʻi. ʻAe, you know, ʻaʻohe mea nui ma laila. You know, hiki iā mākou ke, ke kūkulu i ke alanui a. Kāʻalo paha i nā wahi laʻa. Kāʻalo i nā mea nui a. Eia naʻe, ʻaʻole hōʻike ka Hale Hōʻikeʻike o Pihopa a me ke Keʻena Kaʻa, ʻo ia hoʻi ka DOT, he ke ʻano o ia mau wahi. ʻAe. ʻAʻole lākou i wehewehe mai iā mākou i ke ʻano o ia mau wahi. ʻAʻole. ʻO koʻu kumu e nīnau ai iā ʻoe, ʻike wau he haumāna ʻoe ma kēlā kumuhana, ʻAe. He haumāna loea, aia nō ma ke kūlana ʻano kiʻekiʻe, a inā ʻaʻole maopopo iā ʻoe kekahi o ia mau wahi, maopopo iā wai? He nīnau maikaʻi ia. ʻO wai ka mea ʻike? And ua ʻimi au, ua ʻimi a ʻimi i ia mau pepa, you know, pepa wehewehe e pili ana i nā mea kahiko o Hālawa, and ʻaʻole lākou i paʻi, ʻaʻole lākou i i wehewehe, ʻaʻole lākou ʻo ka mea ma Bihopa, ʻaʻole lākou i wehewehe mai iā mākou. Yeah. ʻO ia lā, a hū ka nīnau, ʻaʻole hiki ke hilinaʻi wale. Pono e hoʻomaha iki a kani ka hola, a mahalo hoʻi iā Grace Pacific na lākou e kākoʻo mai i ka papahana nei. ʻEā. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehitu, 7:30 PM. ʻAe, me ka mahalo hou iā Grace Pacific, nīnau aku nei au iā Kēhau, ʻo Grace Pacific paha kai kau aku i kēlā kīmeki i uka i kēia lā? Mea mai ʻo ia, ʻaʻole loa, na kahi hui ʻē aʻe, ʻeā, ua. Na Hawaiian Cement. ʻAe, na lākou i kau. Ho, mahalo hoʻi. Eia naʻe. A, A inā ua kupu me kēlā, pēlā hoʻi mākou e wehewehe aku ai, ʻo ia ke ʻano. ʻO i nehinei, ua hālāwai ʻoukou, ua hoʻokupu ʻoukou i mau pule, ua hoʻokū ʻoukou i ke kuahu, a kū ma laila a keʻa aku o ālai i nā kalaka, ʻaʻole hiki ke piʻi i uka. A ua namunamu ka nūpepa me ka ʻōlelo hou ka pipiʻi o kēlā lā hoʻokahi. A laila, kēia lā, ua hoʻolālā lākou e hoʻi mai me nā kaʻa, nā kalaka he nui ʻino, ʻeā? Ua he aha kai kupu i kēia lā? I laila ʻoe kekahi e Mapuana? Aia kou ipuleo ma laila? Na. ʻAe, ua hele wau i kēia lā, akā, ʻaʻole wau i hele mai ka hoʻomaka, ʻaʻole wau hele i Hālawa, ʻo kēia lā wale nō. Um, ʻaʻole wau kūʻē mua i ke aupuni iā haʻi, ʻaʻole wau kūʻē mua. Um, akā, ua nānā wau i ka nūhou, a laila, ua, ua lohe wau ka nūhou a hoʻolaha lākou he mau, he mau mea hoʻoulu pilikia wale nō, a 20 o lākou wale nō, a ua hoʻolilo kālā ma kahi o ka. Hapa miliona no ka lā hoʻokahi. ʻAe. A e i, i ka lohe ʻana, e manaʻo paha ana kekahi, he mau mea hoʻo, hoʻoulu pilikia wale nō. A Poʻe, iwa, kol, poʻe ʻae. kolohe. Poʻe ʻAe. kolohe paha, ʻeā. ʻAe, ʻae, liʻiliʻi wale nō lākou. Yeah. Akā, ʻaʻole wau i hele i kēlā lā, akā, i laila nō koʻu naʻau a ka puʻuwai a pēlā wale aku. Ua kamaʻāina ʻoe me kekahi o ka poʻe e kākoʻo nei i kēlā papahana, ʻeā, e, e noho nei ma kēlā wahi, ka hale o Papa, ʻōlelo ʻia he hale o Papa. ʻAe, kamaʻāina wau, akā, No, no laila, ua ko. ʻike ʻē ʻoe, ʻaʻole lākou he poʻe kolohe wale, hana kolohe wale i ke ʻAe. aupuni, ʻeā? Ua manaʻo au he, he hui e hōʻike i ka manaʻo o ka poʻe Hawaiʻi, no ka mea, ʻo kēlā koʻu manaʻo a koʻu naʻau. ʻAʻole makemake au e luku ʻia um, nā wahi laʻa, ʻeā, akā um, ua makemake wau e hōʻike i koʻu kākoʻo ʻana um, iā lākou. No laila, ua hele wau i kēia lā and ua paʻakikī loa, ua nui nā mākaʻi, a ua pono e hele i kuahiwi i ke ala hele ʻana puaʻa wale nō e hele ai. And ua pulu nō hoʻi, lepo, hele a lepo, akā he mea nui iaʻu a iā mākou pākahi a pau e hele a hoʻokupu um, a, a ʻike inā ua hiki ke hana kekahi mea a ʻelua hola a ʻoi paha ka hele ʻana i loko. A inā hele wāwae ma ke alanui, 15 minuke wale nō, akā ua pono e hele i kuahiwi i ʻike ʻole ʻia e, e nā mākaʻi no ka mea inā ʻike ʻia, hopu. Hopu ʻia. Ua hopu ʻia kekahi i kēia lā. ʻAe, kēia lā 13 mau poʻe i hopu ʻia i ke kakahiaka nunui. Hola ʻehia hoʻi kēia? Ma kahi o ka hapalua hola ʻehā, ʻeā. Yeah, ʻae, ʻae. Hiki mai ka poʻe mākaʻi. Hōʻala ʻia a laila a hopu ʻia. Hōʻala ʻia ma kahi o kēlā hale o Papa. ʻAe, ʻae. Ua moe lākou i laila i ka pō nei. ʻAe. ʻAʻole ʻoe i laila me lākou? ʻAʻole. Ua hele wau i kēia kakahiaka wale nō. Hola ʻehia ʻoe i hele ai i kēia lā? Um, hapahā i hala ka hola ʻelima paha. ʻAe, ʻae. A laila hōʻea ma, ma hale o Papa ma kahi o ka hola ʻewalu. ʻAe, no ʻelua hola ka piʻi ʻana i uka. ʻAe. A i laila wale nō kou wahi i hele ai, ua piʻi ʻoe i uka loa? ʻAʻole, ua hele i hale o Papa a laila hele um, kahi i kau, kau ʻia ka lele i nehinei a hoʻokupu hou. Um, ʻo, ua, ua, well, ʻaʻole, wow, kala. He, he, ʻeā, he manaʻo paha kou. Ua hele pū ʻolua kēia lā? ʻAe, ʻEā. ʻae. No laila, ʻaʻole ʻoe i piʻi hoʻokahi i ke kuahiwi, ʻeā. Maikaʻi. Ua nui ka poʻe i piʻi kuahiwi i kēia lā. ʻO ia. ʻO, E ua peʻe i ka hele mākaʻi. mākou ʻehā, a i ka hele ʻana i ke kahawai, ʻike ʻelua poʻe ʻē aʻe, a laila hoʻokahi ʻē aʻe, a nui ka poʻe i um, hoʻokū ʻia, um, hōʻole ʻia ma ka ʻīpuka. Ua makemake ka poʻe he nui e hele i loko a kākoʻo. Yeah. So, inā manaʻo ka lehulehu, 20 poʻe wale nō o lākou. Yeah, e manaʻo ʻAʻole ana. loa. Yeah. Nui ka poʻe makemake, akā ʻaʻole hiki o hopu ʻia, hopu koke ʻia Yeah. ka mākaʻi. A ua kipaku ʻia mākou. ʻAe. ʻO ia. Ma kahi o ka 20 o mākou, ʻeā. Ma hea hoʻi, ua piʻi aʻe ʻoukou a ka hale o Papa, a laila hopu ʻia ma laila, kipaku ʻia. ʻAʻole i ʻAe, me ke hopu ʻia. kauoha inā hele, hele hou i loko i hoʻokahi makahiki e hopu ʻia ana, ʻia ana. ʻAʻole hiki ke komo no hoʻokahi makahiki? ʻAe, ʻaʻole hiki. Inā hele māua, e hopu ana koke lākou. Ua, ua hopu, ua ʻaneʻane hopu nā kūpuna, ua hoʻopaʻa ʻia nā, nā lima o kekahi kupuna kuakahi. ʻAe. And ʻaʻole ʻo ia i, ʻaʻole ʻo ia i hele ma ke alanui. Ua, ua ʻae, ʻae ʻia. Um, hiki ke noho ma, ma hale o Papa inā ʻaʻole ʻo ia e um, pilikia, Yeah. you know, ālai Hōʻolu i ka... ka ulu ʻaoʻao. Yeah. ālai i ka, ʻAe. ka holomua And ʻo ʻana ia, ke aupuni. ʻae, ʻo ia kāna hana noho wale ʻAe. a hoʻomana haipule. ʻO ia wale nō, makemake ʻo ia e mālama i nā iwi o kona kupuna, nā kupuna a pau, Yeah. nā iwi a pau, ʻo ia wale nō kāna hana. Akā, ua a hoʻopaʻa ʻia kona lima. I kēlā. A ʻaneʻane hopu ʻia akā ua. ʻApohao. ʻAe. ʻO ia ka. ʻO ia ka. ʻO wai kēia kupuna? Ua maopopo iā ʻoe kona inoa? ʻO ʻAnakē Ella? Ella, yeah. ʻAe. Yeah. ʻO ia ka ʻanakē noho nei i ʻAe. ka hale o Papa. Yeah, Noho ʻae. paʻa ʻo ia ma laila. No ʻelima Akā noho paʻa mahina. ʻo ia i laila no ʻelima mahina ʻElima kēia. mahina. ʻAe. Oh. ʻAʻole ʻo ia Mai hoʻoulu ʻApelila. pilikia. Yeah. Ua hele ʻia, ua hele ka mākaʻi i ka hale o Papa a hopu iā ia i laila. ʻAe. A he aha ka hopena o kēia mau kanaka inā hopu ʻia? Lawe ʻia i ka hale mākaʻi? A he aha? Nā poʻe mua. Lawe ʻia ka hale mākaʻi. 13 o lākou ua lawe ʻia ka hale mākaʻi. A ua. ʻO mākou, Ua kipaku ka lua, ua kipaku a kauoha ʻia wale nō. Mai hoʻi. Lawe, um, kākau ʻia ko mākou inoa a pau, nā helu wahi, helu kelepona, wahi hana, nā mea a pau. So, ma muli o kēia ʻano hopena, he aha ko ʻolua manaʻo? E hilinaʻi ana ʻolua i kā lākou kauoha mai a i ʻole e hahai ana ʻolua i ko ʻolua manaʻo ʻiʻo? Oh, e hahai ana i ka manaʻo ʻiʻo. Mai, mai hāʻawi pio. ʻAe, ʻae. Eia naʻe, ʻo ke kūlana nei, aia kēia mau wahi 70 a ʻoi, 80 paha a ʻoi. Ma laila, ua ʻike ʻia e ka hale hōʻikeʻike, maopopo iā lākou he mau wahi kahiko kēia. ʻAe. ʻAʻole lākou hōʻike mai i ka lehulehu ke ʻano o ke kūlana paha o kēia mau wahi. Noi lākou i ka lehulehu e hilinaʻi wale mai na lākou e mālama. A laila, i ka ke kūʻē ʻana o kekahi i kēlā ʻano kūlana, no ka mea, ʻaʻole ia ke kūlana kaulike me ka maopopo ʻē i ka lehulehu, ʻaʻole mālama maikaʻi ka hale hōʻikeʻike a me ke aupuni i nā wahi kahiko. I ke kūʻē ʻana, ua hopu ʻia, kīpaku ʻia, hoʻopaʻa ʻia, kēnā ʻia e hele aku i waho. Pilikia, ʻaʻole wau hele i Hālawa. Eia naʻe, ʻike wau ka poʻe e hele mau ana, a manaʻo au, you know, paipai nui wau i kou hoʻomaopopo ʻana i nā wahi o laila ʻo ʻoe ke akamai ma ia hana. Inā ʻaʻole hiki iā ʻoe ke hele ʻike maka i ke kūlana ma laila, ma muli o ke kīpaku ʻia ʻana, hopohopo nui au. ʻO wai ka mea e hōʻike mai iaʻu inā ua pololei ka ʻōlelo a ka hale hōʻikeʻike a hewa paha? ʻEā? No wai kēlā kuleana? ʻAʻohe o lākou hewa. ʻO hemolele wale. ʻO ia, oh, mahalo. Oh, ua lana hou kuʻu manaʻo. ʻO he ʻōlelo lelo wale kēlā, ʻeā. E hopohopo ana au, um, no ka mea, hilinaʻi loa ʻo OHA iā nā kānaka ma Bihopa. Yeah, ma ka hale hōʻikeʻike o Bihopa. Ma ka hale hōʻikeʻike, ʻae. No ke aha? ʻAʻole maopopo iki iaʻu. No ke aha lā? No ka mea, ua kākau ʻo ka hale hōʻikeʻike i kekahi pepa nui e pili ana i nā wahi o ka hale o Papa a me ka luakini o ka helu 75 a me 85. And i kēlā mea mua, wahi a lākou, oh, he, ʻaʻohe, ʻaʻohe heiau, he mea no ka nohona wale, no ka mahiʻai a pēlā aku. He kahua hale paha. ʻAe, ʻae. A i ka, a ua kākau lākou i ka mea ʻē aʻe ma hope, and ua hōʻole lākou i, i kā lākou Manaʻo. ʻōlelo mua ai. ʻAe. Ka mea mua. Akā, ua hahai ʻo oha i ka mea mua. ʻAe. ʻAʻole lākou huli mai nānā i kēia hōʻike hou a ka hale hōʻikeʻike? ʻAʻole paha. No ka mea, wahi, wahi a um, ka mea, ka mea ʻimi ma ka hale hōʻikeʻike i ka mea ʻelua, ʻo ʻaʻole, ʻaʻole ʻike mākou i ka um, i ke ʻano o kahi o um, 75. ʻAʻole paha iā mākou ke ʻike pono, ke ʻike pololei loa. Yeah. You know. Akā, ua hilinaʻi ʻo oha i kā lākou uh, mea i mahuʻi ʻia i ka mea ma mua. He aha lā ka ʻiʻini o oha? ʻAʻole paha lākou mamake e hoʻuluhua i ke aupuni. ʻAʻole maopopo iaʻu. E Clayton, inā ke hoʻolohe nei ʻoe, e wehewehe mai he aha lā ka pahuhopu ma laila. Ua kaukaʻi ʻo a mea, ʻo oha i ka hale hōʻikeʻike ma mua ma kēlā wahi o Maui. A ʻo Honokahua. A i ka loaʻa ʻana mai o ka hoʻokahi kaukani o nā paʻa iwi, ua, ua hōʻike ʻia i ka lehulehu, hewa paha kekahi manaʻo. Ua hewa paha kēlā hoʻoholo ʻana. A pēlā ana paha ʻo Hālawa. Pēlā paha. ʻOi loa aʻe ke ke kali ʻana a ʻike leʻa ka lehulehu, ua kūpono ke kūkulu ʻana ma mua o ke kūkulu wale ʻana a mahuʻi mau o nūnē mau ka lehulehu pehea lā ua wāwahi ʻia kahi mea koʻikoʻi, ʻeā, and ʻo wai, ʻo wai lā ke ʻike? Ua ʻO wai wāwahi lā? kekahi mau mea. ʻAe, ua wāwahi ʻia. Ua lohe wau, aia he mau māhele i ʻike ʻia he, he, he wahi waiwai hoʻi kēlā i noho ʻia ka poʻe Hawaiʻi a ua hoʻomana ka poʻe Hawaiʻi i laila. Ua luku ʻia, ʻaʻole loaʻa hou ma kahi o 13 paha mau wahi sites. Yeah. Ua nalowale. ʻAe. Ma Hālawa kēia manawa. Yeah, ma Ua luku ʻia. Ma kahi o ʻAʻohe kana, mea. 30. O 30. Ma kahi o 30 mau. Wāwahi ʻia. ʻAe. ʻAe. I ʻole e pilikia ai ke kūkulu ʻana. Ua wāwahi um, iā lākou i kūkulu i ke alahele no nā kalaka. ʻĒ. Yeah, ʻo ia, ʻo ia ka manawa i luku ʻia. ʻO ia kahi e noho ai, ʻeā, ma ka ʻāina pālaha, kahi a ke kalaka e holo ai. ʻAe, ʻae. ʻEā. ʻAe. I kēia manawa, ua kūʻē liʻiliʻi kēia hui i ke aupuni a ua hū ka pilikia a me kēia mau hoʻopaʻi a he aha lā pale aku iā ʻolua ʻaʻole hiki ke komo hou aku no hoʻokahi makahiki. Lohe iho nei au maiā ʻolua e hālāwai ana ka poʻe kākoʻo. A ka poʻe ʻiʻini e ʻike, ʻeā, he aha lā kēia kūlana. No ka mea, ʻo kaʻu mea e hopohopo ai, ʻo ia kaʻu kumu i noi ai iā ʻolua e hele mai i kēia ahiahi, ua ʻike wau, kaʻu i heluhelu ai i ka nūpepa, ʻaʻole i pololei. Ua ʻike wau he wahi ʻāpana kēlā o ka moʻolelo, a ʻo ia kā ka nūpepa e paʻi ai no ka mea, ʻo ia ka mea e kūʻai nui ai nā nūpepa. Mai poina, ʻo ia ka pahuhopu hoʻokahi o ka nūpepa. E hoʻonui ka helu o nā nūpepa i kūʻai ʻia. No laila, no ka poʻe ʻiʻini e ʻike a i, i ke kūlana mai loko mai o, o he aha lā ka manaʻo o kēia poʻe e hana nei a kākoʻo nei i ka hale o Papa a me nā wahi kahiko, e hālāwai ana ʻoukou, ʻeā? ʻEā, e ʻākoakoa ana a ma ka lā 13, he Lāpule nō hoʻi o Kepakemapa, um, ma Hālawa, a ma ke kaiāulu o Hālawa, o Ke ka, kaiāulu ʻoihana. Kaiāulu ʻoihana. ʻO ia kēlā wahi no nā, nā hale ʻoihana, ʻeā, ma Hālawa, ʻeā. E, um, no laila hele, uh, hele ma ke alaloa a puka aku ʻoe ma ka puka o. Hālawa a hele um, huli hema ma um, ke alanui o ʻIwaʻiwa, a laila huli, huli ʻākau ma ke alanui o Iwaena a hele ma ka hopena a i laila nō hoʻi mākou e ʻākoakoa ai. Um, ke nonoi haʻahaʻa nei mākou iā ʻoukou pākahi a pau e hele mai a kākoʻo iā mākou. A, ʻaʻole no ka mālama ʻana um, i hale o Papa wale nō, um, i kēlā awāwa holoʻokoʻa a me nā wahi like ʻole, nā wahi laʻa like ʻole. Inā ʻaʻole ʻoe hoʻomana i nā wahi e like me ka heiau, um, aia paha kekahi mea e hele i ka hale pule i nā Lāpule a pau, he kuleana kou e hele i kou hale pu, hale pule i kou makemake e haipule ai. Akā, no mākou, ʻaʻole hiki iā mākou ke hele, ʻaʻohe o mākou koho, o, um, ʻaʻole hiki ke hele i Hālawa, a i laila mākou e makemake ai. Inā i laila ʻoe e pili ai me kou poʻe kūpuna, kou poʻe loina, ʻeā, e manaʻo ʻoe he wahi ʻeʻehia kēlā, he wahi laʻa kēlā iā ʻoe, ua, ua kapu kēlā wahi iā ʻoe kēia manawa. ʻAe. E, a, e, he hale, he hale pule nō hoʻi no mākou. Ma kahi ʻano, ʻeā. ʻAe, akā, ʻaʻole lawa kēlā i ke aupuni, you know. ʻaʻole lawa ko mākou ʻōlelo, you know, no ka ʻōlelo a ka poʻe Hawaiʻi. Inā ʻōlelo ka poʻe Hawaiʻi he laʻa kēia wahi, ʻaʻole lākou hoʻolohe, you know, he mea ʻole kēlā. Akā, inā luku ʻia kekahi hale pule, um, Kakolika paha? Oh, ʻeā, Katolika, a he aha lā, Kalikiano. ʻAe. Inā luku ʻia, ʻae, nui ka poʻe ʻuā. ʻAe, a huhū loa. Pēlā nō mākou, ʻo kēlā ko mākou wahi. ʻEā. No laila, um, ke nonoi mākou iā ʻoukou e kākoʻo i kēlā, you know, he kuleana ko mākou e koho. i kahi e hoʻokupu ai, e haipule ai, a pēlā wale aku. Kahi mea i ʻōlelo nui ʻia, maopopo leʻa iā ʻolua, um, ua luku ʻia ka nui o nā wahi Hawaiʻi, nā wahi kahiko. Koe liʻiliʻi, he hunehune wale nō i koa ai, ʻeā, a kahi ua lilo i pāka like me Hōnaunau, a ka nui, Eia nō ma kahi o kākou e kū nei, ma Honolulu, ma ma nā wahi i noho nui ʻia e kānaka. Koe liʻiliʻi, a i ka, he aha lā, ka, ka nānā ʻana i kēlā wahi koina, piʻi aʻe ka hopohopo o ka Hawaiʻi. Inā maopopo a maopopo ʻole iā ia, piʻi aʻe ka hopohopo i loko no nā mea e lilo ana. You know, no kēlā lā e lilo ai nā mea a pau. A lilo paha ke kūlana Hawaiʻi, ʻeā? A pilikia hoʻi kēia pae ʻāina kēia mau lā i ka nele i ka malihini ʻole, ʻeā? ʻAʻole lawa ka poʻe malihini ke hopohopo nui nei ka poʻe o ka ʻoihana malihini. Eia naʻe, hoihoi ka malihini e hele mai e ʻike iā Hawaiʻi. ʻAʻole kēlā ka mea e hōʻike ʻia iā lākou. Wāwahi ʻia nā mea Hawaiʻi e kūkulu i wahi hōkele, e hoʻokohu ana i nā hōkele o nā ʻāina mehana like ʻole o ka honua. Like loa, inā hele ʻoe i Bahama, Tahiti, Mekiko, nā wahi like ʻole, kohu like iā Kāʻanapali, Lahaina paha, Waikīkī. A pehea lā, pehea e hoʻomau ai i kēlā ʻano Hawaiʻi? A no laila, ua kupaianaha loa ʻo Hālawa. No ka mea, ma Oʻahu, ʻaʻohe kēlā ʻano, you know. ʻAʻohe mea koe ma ka manaʻo o kekahi, ʻeā. ʻAe, aia kekahi mea i kūkulu ʻia e ka poʻe kahiko, akā ʻaʻohe 60 kūmāhiku ma, 68, wahi a ka hale hōʻikeʻike. ʻO ia ka helu? ʻAe, ʻo ia ka helu, kala mai, kala mai iaʻu. ʻAʻohe i ke, i hoʻokahi awāwa. ʻEā, ʻeā. E nui nā mea maoli, nā mea... Kēlā ʻano pono hana, Nā nā mea pono ulu, noho, ʻae. ʻo ke au kahiko, nā ʻAe. pōhaku kuʻi ʻai, nā ulu Nā mea like maika, ʻole. kēlā, A me kēlā, ka wai kēlā kekahi. ʻumeke. Aia kekahi kahawai ma laila. ʻO ka ʻāina, ua nani hoʻi kohu like me ka Aia ke au nui kahiko. nā um, Mea kanu. mea kanu, ka Hawaiʻi. ʻōhiʻa, ka ʻieʻie, ka hāpuʻu, and no, e luku ana. Yeah. A, well, a me ka, ka wai, no ka mea, um, no ke keʻena mālama wai, yeah, a ma Hālawa, mālama nui ʻia ka wai i kēlā awāwa. A kēia manawa, he pilikia paha no ka mea, aia kēlā alaloa i kēlā, um. I waena konu. I waena, ʻae. Ma kēlā kuahiwi, mālama ʻia ka wai i loko, mālama ʻia ka wai i loko ka pōhaku. Yeah. A ma Hālawa, um, lawe ʻia ka hapanui o ka wai mai Hālawa iā kākou i ko kākou hale. Yeah. ʻAe. No laila, hōʻemi ʻia paha ka wai a me nā manu. Nā ʻawa he nui. Nā mea kanu Hawaiʻi, Nā kiʻowai, nā mea like ʻole i loko, ʻaʻole nā um, heiau wale nō. And inā, um, inā hilinaʻi kekahi um, you know, ka ʻōlelo ʻana e kāʻalo ʻia ana. Kēlā mau wahi. ʻAʻole hiki. Pehea i hiki ai, ʻeā, inā kikokiko ʻia kēlā awāwa. ʻAʻole hiki no ka mea, he aha, ma kahi o 120 kapuaʻi ka ke ākea o kēlā awāwa. A wahi a ka alaloa, 100 kapuaʻi wale nō ke ākea o ka alaloa koe 20 kapuaʻi. He aha kēlā? Pehea e koe ai? Ua pau! Ua lilo kēlā ākea o kēlā awāwa. A ua ʻike ʻē paha, paha ka poʻe hoʻolālā, a ua kūʻē nui ʻia kēia, kēia alaloa. No 18 paha makahiki, ua kūʻē nui ʻia a laila ua hoʻoholo ʻia. A mea mai ka nui o ka, ke, ka poʻe noho ma Honolulu, a hala ʻē ka Puʻulena, ʻaʻole hiki ke hoʻokū ke alaloa i kēia manawa. Eia naʻe, pehea ka waiwai o ka holomua ʻana inā ʻaʻole ʻike ʻia ka nui o, o ka ʻino e loaʻa mai ana, ʻaʻole ʻike ʻia nā mea e lilo ana, pehea ʻoe e, e kaulike ai, ʻoe e loiloi ai i ka pono pono ʻole o kēia hana inā ʻaʻole ʻike ʻia kahi ʻaoʻao? ʻO ia kāu e ʻōlelo mau ai, ʻeā, pehea ʻoe e loiloi ai inā ʻaʻole ʻike ʻia ʻo ka ʻelua, ʻekolu, ʻehā paha poʻe akeakamai, poʻe ʻepekema ma ka hale hōʻikeʻike, ʻo lākou wale nō ka poʻe ʻike. No hea mai lākou? No ʻAmelika. Hea mau ʻia ka poʻe hou loa mai ʻAmelika, ʻaʻole kamaʻāina He i mea nā. nui kēlā. ʻAe, wehewehe mai no kēia kūlana. You know, loaʻa ke kēkelē, ʻeā, he kauka paha. ʻAe. Wahi a nā kānāwai, pono nō kekahi mea ʻeliʻeli e loaʻa i kekahi mea kēkelē Kauka. um, loea wale. Loea? ʻAe. Lawa. Ka. ʻAʻole no Hawaiʻi mai, ʻaʻole paha maʻa i nā, ʻAʻole. nā. ʻO ia wale. Hiki ke hoʻopuka mai Iāpana, mai, you know, mai kēlā wahi ʻē aʻe. Akā, hiki ke hele ma ʻaneʻi a haʻi iā mākou, oh, he heiau kēia, ʻaʻole kēia he heiau. You know, a, e, a pēlā aku. He mea nui kēlā na lā, na ʻoukou. Yeah. A, a, ʻaʻole, you know, a pēlā aku. And, you know, ʻaʻole lākou i kamaʻāina. Yeah. Ia, um, i ka mea Hawaiʻi. Yeah. ʻAʻole lākou um, i noho ma ʻaneʻi. ʻAʻole ʻike ʻia nā loina, ʻaʻole ʻike ʻia ka moʻolelo. ʻAe. E pehea lā lākou e, e hoʻomaopopo i ke ʻano o nā wahi. ʻAe. ʻAno like kēia me ka hana ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a? Ua, ua mamake ka poʻe aupuni Hawaiʻi e hoʻēmi ka kūlana a ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻana. Akā i kēia manawa ke ulu nei, a eia ka mea a lākou hana hou nei ma Halawa, ka waiwai Hawaiʻi, ka, ke ʻano Hawaiʻi, mamake lākou e hoʻēmi a kaomi kēlā, kēlā ʻike. A pehea? Pehea? Nana huaʻi aku ma nā ʻaoʻao paha? Pehea ana lā? Ua he mau minuke i koe, ʻeā. Ua poina e hoʻolaha ka, ka hola e ʻākoakoa ai. Um, hapalua hola ʻewalu i ke kakahiaka. ʻAe. I ka Lāpule. I ka Lāpule lā 13. ʻEā. Um, wehewehe hou, aia ana kēia hui ʻana ma ke alanui ʻo Iwaena. ʻAe, ma ka hopena. ʻAno, ʻano maʻalahi hoʻi ka loaʻa ʻana o kēlā alanui. ʻEā, hoʻokahi nō alanui e komo aku i loko o ke awāwa. Aia ana kekahi mau hōʻailona E alakaʻi mai, ʻeā. Hele ʻākau, hele hema a pēlā aku. ʻEā. No laila, hapalua hola ʻewalu, kakahiaka, aia nō ma uka loa ma ke alanui ʻo Iwaena. ʻO wai ana ka poʻe alakaʻi o kēia? ʻO, i laila ana ʻolua. ʻO ʻae. A e hopu ʻia ana paha ʻolua, koe aku. Naʻu e pani hakahaka i kāu papa. Ka mea, ʻo koʻu, ka maka mua o koʻu hele ʻana ʻAʻole hiki ke. E peʻe ana au i ka lehulehu paha. Kamaʻāina paha i kēlā maka. E naʻe. He aha ka, he aha ka kumuhana o kēia? He aha ana kā lākou hana? Kūkākūkā, piʻi i uka, hālāwai? Hoʻokupu hou. Oh, oh, ʻaʻole. ʻO ia ana. No, e koi ʻia ana um, ʻo Waiheʻe. Koi ʻia iā ia. E hele mai a I mea e kamaʻilio. koi ai iā Inoue mā, Waiheʻe mā, e hoʻolohe mai. ʻAe, ʻo ia E wale ka hoʻolohe mai ʻiʻini, iā, ʻeā. iā kākou. ʻEā, ʻaʻole, ʻaʻole kūpono ka hoʻolaha ʻana i kahi ʻaoʻao wale nō a uhi ʻana i kahi mea. A kekahi, makemake wau e ʻāwana like aku i koʻu manaʻo i kēia lā i ka nānā ʻana i nā kalaka he nui, kalaka kīmeki he nui e kāʻalo ana iaʻu, noho wale me ka manaʻo e um, hana ʻino ʻia ana koʻu kupuna no ka mea, ʻo kēlā ko kākou kupuna. Um, puʻe paha, ʻo ia ka hua ʻōlelo. Puʻe, luku, wāwahi. A noho wale ma ka ʻaoʻao. ʻAʻole hiki ke hana kekahi mea. Kāʻalo wale. ʻEhia kalaka kīmeki i kāʻalo iā ʻoe kēia lā? Oh, nui ʻino. He mau haneli. You know. Akā, kekahi mau mea kalaiwa, makemake wau e mahalo aku iā lākou no ka mea, i ke kau hou ʻana i ka hoʻokupu ma, ma ke alanui, kahi i kau ʻia ai ka, um, Ke kuahu, ka, ka lele, ua kāʻalo, ʻaʻole lākou hele i luna. 15 paha mau kalaka kāʻalo, ʻaʻole makemake lākou e hele i luna, you know, make. ʻAʻole make, ʻaʻole lākou makemake e hala hōʻino aku i ka poʻe Hawaiʻi. E, ʻo kā lākou hana kēlā, ʻeā. ʻAe, but ʻo ia wale nō ka manaʻo. He hapa minuke pōkole i koe hiki ke aloha aku i ka poʻe hoa i kākoʻo mai i kēia papahana. A he wahi ʻōlelo hope loa paha kā ʻolua? ʻEā. Mahalo aku iā ʻoukou no ka hoʻolohe ʻana mai a hele mai a ʻike iā Hālawa he. Eia. Mahalo nui. Mahalo iā ʻolua ke hele ʻana mai a mahalo i ka poʻe hoʻolohe i kēia ahiahi a i laila i ʻaneʻi ana kākou kēia Lāpule aʻe. Mahalo hou iā Grace Pacific nāna i kākoʻo. He wahi ʻōlelo kāu e Tuti? Hui hou! Ea, a hui hou!